Bia kɛ mal kä Nuer Online TV kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ba rɔ̱dan pal piny kä banɛ riɛk ëë ci tuɔɔk rɛy wec kä Gambela, banɛ jɛ liŋ kɛɛl. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t ɛŋot kän kɔn wä rɛy ruac ɛmɛ, deri subscribe, kiɛ deri jɛ nyuak kɛ nath in kɔ̱kiɛn, kɛ ɣöö bi lɛr tin kɔn tin ba nööŋ kä thok nɛy ti nath bi kɛn cua mal a cup kɛ yɛ. Ɛn mɛn ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ɛ kui̱ riɛk ɛmɛ ci tuɔɔk kä Gambela, ca gaat Nuɛri kɛl ca jɛ näk, kä ca gaat Nuɛri kɛl ca jɛ moc kɛ buɔ̱t. Ban duɔ̱ɔ̱p dan cɛ tuɔɔk kɛ jɛ ban jɛ kulɛ liŋ kɛɛl. Ɛn walɛ cäŋ 24 kä pay rɛw, ruɔ̱n 2024. Go̱rɛ ni wä ji̱n bi jɛ nyuak nath in kɔ̱kiɛn, kä go̱rɛ ni wä ji̱n ba bi subscribe, kɛ ɣöö bi lɛr in kɔn ba nööŋ kɛ ɛn gua̱a̱th ɛmɛ bikɛ cua mal a jeki. Ce̱tkɛ mi cia liŋ, kä thɛnydɛ gua̱a̱th ɛmɔ, pan kä jɛ kɛ thaa 7 mi tekɛ 3 kɛ thok thiaŋ, ala thaa 1 mi tekɛ 3 kɛ kuën Ethiopia, kɛ cäŋ kä 22 kä pay rɛw, ruɔ̱n 2024. Ca ji̱ kurikä ca kɛ nyurikä rɛy wec kä Gambela. Ɛn kur nɔmɔ ŋa̱r jɛ kam Akobo Tiɛɛr Gol kɛnɛ ji̱ kɔw. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ ci nɛy tin kɔn ti la ji̱ kurikä ci kɛn jiɛɛn, ci kɛn wä puak thok yiër gua̱a̱th ɛn thiee kɛ kubri ɛn di̱t ni jɛn. Mi cikɛ ben puak thok yiër kä Baro kiɛ Nal, gua̱a̱th ɛn tëë kɛ New Land la dhɔr Nuɛri. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ cu bär ti jäl kɛ thurbil, ɛn gua̱a̱th ɛmɔ cu kɛn ben thok wath kɛ thurbiliɛn. Bä kɛn kɛ dhɔr ɛn cual kɛ i̱, ala tëë kɛ hotel mi te ɛn gua̱a̱th ɛmɔ kɛnɛ duel gɔ̱rkä mi la nyiŋ ŋa̱r thi̱n mi cual Eight Star, mi te thi̱n wal ɛn gua̱a̱th ɛmɔ thok yiër, thok kubri kä. Cukɛ ben kɛ thurbil kä cukɛ kɛny raar kɛ thurbil kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca lat kɛ jɛ. Kɛn gua̱a̱th ɛmɔ cu kɛn mac cu kɛn cu duac ni diaal kɔn tin te thok yiër. Ɛn guɔmɔ cu kɛn ram kɛl cu kɛn ɛ näk kä gaat Nuɛri, kä cu kɛn ram kɛl cu kɛn moc kɛ buɔ̱n mi di̱t ɛlɔ̱ŋ. Kɛn ji̱ kurikä cikɛ wä puak thok wath min thiee kɛ gua̱a̱th ja̱a̱li min cuali Bia Hotel. Bia Hotel tëë kui̱c ɛmɛ. Ɛn Bia Hotel tëë kui̱c wä kä Nuɛri mi thok yiër, la kubri tëë kui̱c mi. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ, mi ci riɛk mɔ cɛ tuɔɔk ci nɛy diaal ci na riɛn ba thok yiër. Mëë ci ŋuɛ̈ni a nyuak kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɔ ŋot nikɛ ben nath mëë ci kɛn ŋa̱c jɛn ɣöö ti na puɔkä. Cukɛ cu ben thok yiër, kä kuec kɛ jɛn ɣöö cikɛ ben thok yiër. Kɔn cäŋ ɛmɔ a cäŋ mi ŋa̱r na kɛ jɛ kä ci security kɛɛliw tëë thi̱n. Kɔn ŋa̱r ca ŋa̱r kam ji̱ kɔw kɛnɛ Akobo Tiɛɛr Gol. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ cua mac cua cu duäc, kä cua nɛy rɔ cua kä cu moc kɛ buɔ̱ɔ̱r, ram kɛl cu tɛth ni ɛn gua̱a̱th ɛmɔ kä cu ram kɛl cu tekɛ buɔ̱t mi di̱i̱t. Ja̱ rɛy duël wal ɛn täämɛ. Kä ŋot a ŋa̱r wëë kɛ wä rɛy wec kä Gambela, kɛ kui̱ riɛk min da̱a̱n ci tuɔɔk kɔn kur kanɛ, kɛ gua̱a̱th dan ci rɛy wec cɛ tuɔɔk jɛ ca jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ kɛ cäŋ 1. Kä kɛ gua̱a̱th in nhiam kɛ kɔr gua̱a̱th ëë pay wä kɛ cäŋ 21 cɛ tek mi ci tuɔɔk bän ɣöö ci naath cikɛ rual rɛy gua̱a̱th kurɛ kä bä kä jɛn Gambela. Ɛn kurɛ min da̱a̱n rual nak kɛ kui̱dɛ, gua̱a̱th mi ci Makuei, buɔ̱n Makuei la ji̱ kurɛ kä tin kɔn ŋa̱r kä Makuei kiɛ Nuer Zone kɛnɛ buɔ̱n da̱a̱n ŋa̱r kä buɔ̱n mi cuali Kantiba, ɛn Kantiba cuali Gambela Town Football Club. Ɛn kɛn ɛn Gambela Town ɛmɛ, nɛy ti ŋa̱r thi̱n kɛ bär kɛnɛ Nuɛri kä ti do̱r kɔ̱kiɛn bä tekɛ thi̱n. Lo ɛ mat do̱ri kɛ nɛy tin kɔn tin ŋa̱r kä jɛn buɔ̱n ɛmɔ. Kä nɛy tin kɔn tin ŋa̱r kä Makuei kɛ Nuɛri kɛ rɔ̱diɛn kiɛ kɛ gaat Nuɛri. Ɛn nɛmɛ ɛ mat Nuɛri ɛn Kantiba. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ mi ca Kantiba ca jɛ däk ɔni, ca jɛ däk Makuei. Cu nɛy ti kɔn la bär tin kɔn tin cuŋ kɛɛl kɛ Kantiba ɛn gua̱a̱th ɛmɔ, cu kɛn Nuɛri cu kɛn kɛ cu bok kɛ pɛm. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔni, cu riɛk ɛmɔ cu tuɔɔk kä cu tekɛ nɛy ti ŋuan ti ca moc kɛ buɔ̱t thi̱n a tha̱a̱ŋ nath ka̱n duel wal kɛ jɛn kui̱c ɛmɔ. Gua̱a̱th ɛmɛ tëë banɛ guic thi̱n kä thur mi guic kɔn gua̱a̱th ɛmɛ. Gua̱a̱th ɛ dan ɛ tuɔɔk riɛk ɛmɔ mëë tuɔɔk thi̱n. Riɛk ɛ tuɔɔk kɛ kɔr gua̱a̱th ɛn pay wee mëë nakä naath thi̱n, banɛ jɛ guic kɛɛl gua̱a̱mɛni. Nɔ. Gua̱a̱mɛ, ŋäc kɔn ɛ lam guic yɛn ɛmɛ gua̱a̱th ɛmɛ Thurɛ Stadium. Ɛnɔ. Ɛn Thurɛ Stadium ɛmɛ, tëëkɛ ti ŋuan ti te thi̱n, ti go̱o̱r ran ɔ dɛr a ŋa̱c thi̱n ɛn gua̱a̱th ɛmɛni. Ɛnɔ. Nɛmɛ jɛn stadium ɛn da̱a̱n ti Nuɛr thi̱n nɛmɛni. Ɛn stadium ɛmɛ, ɛ jɛn gua̱th dan ɛn ŋa̱r naath thi̱n. Mi ŋa̱r naath thi̱n ɛn gua̱th ɛmɛ ci naath cikɛ jiɛɛn kɛ thiaŋ, ci naath ben kɛ wi̱i̱ kubri kä mi gui̱n ɛmɛ ca moc kɛ mi dɛɛrɛ ni, cikɛ jiɛɛn cikɛ wä piny kɛ kui̱ kubri kui̱c mi lo̱ wek kä New Land gua̱th ɛmɔ. Ala nɛy ti kɔn ɛ na̱k ɛ naath tekɛ kui̱ kubri kui̱c ɛmɛ gua̱th ɛ car ɛmɛ ti ti ni kɛ mɛ ŋa̱ni, gua̱th ɛmɛ gua̱th mɛ ŋa̱ni. Ɛn ɛmɔ ɛ jɛn gua̱th dan ɛn ci dhɔl bär cikɛ, Gua̱th mɛ kɛn ci bär thin gua̱th mɛ te kɛ kui̱ yiër kui̱ bär. Duno ɛn gua̱th mɛ kɛ cuɔp kubri kui̱ ɛmɛ. Tëëk hotel cɔal i̱ Giwa kä ti bia hotel tëë kui̱c ɛmi ɛn kamɛ mɔ cu i̱ ben kɛ jɛn kun mɛ ŋa̱n nɛmɛ. Cu kɛn naath cu kɛn i̱ tuɔ̱ŋ mac kɛ naath pua̱a̱ kɛn gua̱a̱th mɔni. Ɛnɔ cu kɛn dhɔl da̱ŋ rɛw kä dhɔl nuɛri. Cu kɛn ram kɛl kɛn i̱ näk cu kɛn ram kɛl cu kɛn cu moc kɛ buɔ̱n mi di̱i̱t. Kɛn i̱ diaal kɔn pua̱a̱ gua̱a̱th mɔ kɛn i̱ ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ cikɛ nɛy ti tɔt luäk Kuɔth ni na bɛ dɔ̱ŋ da̱a̱ pek mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ dee li̱w ɔni. Duundɛ ɣöö kɛ ɣöö kɛn Kuoth ɛ rialikä ɛn ɣöö bi pek mɔ bɛ tɛth niɛn. Ci kɛn naŋ ram kɛl kɛ ɣöö dee raar riɛk mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ, kä ci kɛn bɛr ram kɛl kɛ ɣöö nɛy ti ŋuan pua̱a̱k kɛn gua̱a̱th mɔni thok yiër. Ɛn ɛmɛ jɛ riɛk dan ɛn ci ɣɔt ɛ la̱t kɛn nɛy tin kɔn ti la bär tin kɔn tin ci Nuɛr ci kɛn kɛ näk rɛy wi̱c kä Gambela kɛ kui̱ kur kä mɛn ŋa̱rkɛ. Kuac kɛ mi daan ɛn ci tuɔɔk duundɛ ɣöö ŋa̱ckɛ jɛ ɛn ɣöö ɛn Gambela cɛ te rɛy mal kɛnɛ wen. Guic kɛn jɛ ɛn kur ɛ bä dee raa kɛl mi dee mal dee jɛ nööŋ ce̱tkɛ mɛn la nɛy ti ŋuan wä bɛr kɛ wä Nuɛr kɛ wä do̱r tin kɔ̱kiɛn. Duundɛ ɣöö mëë ci rɔɔdɛ lar ɛn tämɛ, ca kur ca jɛ kap cuɔ̱ŋ kɛ jɛ kɛ kui̱ riɛk ɛmɛn ci tuɔɔk. Ci lɔc Nuɛr cɛ tɛth kɛ mi naan ca lɛt kɛ kɛ ɛ bɛr. Nɛmɛ ɛ jɛn lɛr daan di yɛn liŋ kɛ mɛn daan ci rɔɔdɛ lar rɛy wi̱c kä Gambela. Go̱r ɛn ɣöö ji̱n bi jɛ nyuak kɛ nath tin kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö dee te tuɔɔk ti rɛy wi̱c kä Gambela dee kɛ liŋ. A jɛn daanɔ ci tuɔɔk ɛn ni bia tekɛ mal. Bye bye.